Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini cars here. So now start checking from this one first. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការ check បាទថាតើនៅក្នុងឡានធំនេះមានអ្វីខ្លះ Okay everybody, the first one is a Hero Captain America. Hero Captain America with a strong gas shield. You can see a sign of star on his shield. Captain America. Now check the next one. Yellow supercar. Mini airplane. Excavator. Mini excavator. How about this one, everybody? Hero Spider-Man. A little Hero Spider-Man with a red color. You can see this is a cute Hero Spider-Man. បាទ Hero Spider-Man នេះមានន័យថាគឺជា Hero បាទមនុស្សពីងពីងអ្នកទាំងអស់គ្នា Now check the next one គេធ្វើការលាងទឹកជាមុន Before I show you បាទនេះគឺជាប្រភេទគេហៅថាឡានដឹកដីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះឡានដឹកដី Truck. This is a cute truck. Now check the next. The first one is a bulldozer. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺ bulldozer គឺឡានគៀដីបាទបន្ទាប់ពីឡានគៀដីយើងមានប្រភេទ mini racing car green color ឡានប្រណាំងពណ៌ខៀវអ្នកទាំងអស់គ្នា Mobil Tanki បាទ Mobil Tanki នេះគឺជាប្រភេទបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ Mobil Tanki គឺឡានស្តែនដឹកសាំងបាទដឹកសាំងដឹកប្រេងហ្នឹងគឺ Mobil Tanki ជាភាសាឥណ្ឌូនេស៊ី How about this one? Cement mixer truck, mini cement mixer truck. Okay, check the next. Mini monster truck, a nice mini monster truck. With a hero, a sticker of Hero Iron Man. Okay, everyone, let's move forward to find other interesting cars បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការមកខាងមុខនេះដើម្បី check ប្រភេទឡានផ្សេងទៀតថាតើមានបាទអ្វីខ្លះនៅក្នុងឡានហ្នឹងណា Now we can see បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកនេះគឺឡានដឹកឡាននេះគឺគេប្រើបាទសម្រាប់ transportation. We can use this car to transport any cars to anywhere. យើងអាចប្រើឡានហ្នឹងសម្រាប់ដឹកឡានតូចៗមានដូចជាប្រភេទឡានគៀដីបាទដូចជាឡានច្រូតស្រូវអីជាដើមបាទដឹកពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយ The next one Mobil Truk ភាសាឥណ្ឌូនេស៊ីគឺ Mobil Truk បាទ Mobil Truk គឺឡានបាទដឹកដីបាទអង់គ្លេសគេហៅថា truck គឺឡានដឹកដី How about this one Garbage truck បាទប្រភេទឡានប្រមូលសំរាមឡានដឹកសំរាម Now check the next one បាទនេះក៏ Mobil Truk ដែរបាទឡានដឹកដីដូចគ្នា How about this one Police car បាទប្រភេទឡានប៉ូលីស Mini excavator cute excavator បាទប្រភេទឡាន X cute តូចតែ cute Okay, how about this one? Bulldozer
và mini bulldozer làn kỵ đấy. Ambulance ประเภทลานแพทย์ลานดักแหน่ชงงื้อ Super motorbike. This is a kind of racing super motorbike number 6 ประเภทมอเตอร์ปนางเลยผมมวยเนี่ยนะครับนี้ Racing super motorbike. 4 wheels super motorbike ประเภทมอเตอร์กำลังครั้งกังบูด How about this one? Yellow school bus ประเภทลานดักเซอร์ Last one มวยจงคราวนี้คือ forklift ประเภทลานเลือกไอ้วันដែលយើងតែងតែឃើញនៅតាមរោងចក្រតាមសហគ្រាសដែលមានអីវ៉ាន់ធ្ងន់ៗគេប្រើ forklift សម្រាប់លើកអីវ៉ាន់ធ្ងន់ៗចូលទៅក្នុងឡានដឹកឡានដឹកចេញពីរោងចក្រទៅកន្លែងផ្សេងៗ Okay everybody, thank you for watching my video. If you like, please write down, click a like button, and finally don't forget to subscribe to my channel. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.